TV channel or torfóttun aijja 9 tarík Januari 2024 mongolbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar Demlathir dormiyano lorai solodde thaimor mazé pablik ókkolore ducmonor dóil goríyore Bormar militariye dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mari felailloi, bumbari gorí nuksan gorér en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Mog bagiye ehón Chin state or Palawar biyuhar gáñthi adde Temmar gáñthire lorai salaiyóre kobza goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé Bormar militari adde Mog bagir dormiyanor mazé becabeci lorai soler. Chin state or elekare bec issá revelation gorédde hítara kobza goijjé en hoiyóre boyan goijjé. Palestinor decitto ókkolore honódin decóttu duñrai di nofaribó, hítarar elekar mazé hítara cántir sáte zindigi haçai farede héndilla Israelottú karwai gorí za foribó en hoiyóre Amerikar foren ministar Antonio Blinken Arob doulat dec ókkolor mazé sófor goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Ehón Israele Gazzar mazé lorai saladde iín bonno goillé hálot becabeci hóraf óibo en hoiyóre Jordanor badcá Abdullaye Amerikar foren ministar Antony Blinkenore húciyari diyé. Thaim ibár mazé Gazzat Israele lattar mazé terorisi sontorasi mamla goríyore lorai salat asé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babute tafsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onora añárar hóborore fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Arkan state or mazé Mog bagi adde militarir dormiyano lorai solodde thaimor mazé Bormar militariye pablik ókkolore ducmonor dóilla goríyore plane loi, helikoptar loi bumbari gorí dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre nuksan gorér en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Mog bagir torfóttun elan goijjé de héçe Aikkafor 12 lombor fulicor therangottu Januarir 5 tarík háñzinna 5 foijjonto baijjé de thaimor mazé pablikor elekar Pauktor thaunor mazé dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya Thompu buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé foriyóre miyala fua duwa zohóm óiye, morotfua uggúa moijjé en hoiyóre boyan goijjé. Híyar baade óde óde Aikkafor 12 lombor therang asé de híyanottún adde Padellai therang 232 nombor therangottuno dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maijjé de iínor gula foriyóre Januarir 6 tarikor mazé 5-or 60 bosóijja maiyafua uggúa ar 45 bosóijja miyalafua uggúa zohóm óiye en hoiyóre boyan goijjé. Ehón Bormar militari adde Mog bagir dormiyanor mazé lorai solodde thaimor mazé Bormar militariye Arkan state or agagura pablik ókkolore ducmonor dóilla taallukat gorí dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre ar plane loiyóre bumbari goríyore nuksan gorédde héndilla zaga bo zagar mazé main bum ókkol buwaiyóre héndilla pablik ókkolore nuksan gorér en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ehón Arkan state or mazé Mog bagiye Bormar militarir gáñthi ekkán baade ekkán teng gorédde thaimor mazé ehón Palawar mazé Bormar militari adde Mog bagir dormiyanor mazé becabeci lorai soler. Chin state or Palawar mazé biyuha gúm adde Temmar militarir gáñthire Mog bagiye lorai salaiyóre kobza goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé Bormar militariyo gáñthi hín Mog bagiye kobza gorí nofaré fán plane loi helikoptar loiyóre becabeci dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre bumbari goríyore lorai salar. Januarir 7 tarikor mazé gáñthi hínore teng gorí faribólla buliyóre Mog bagiye lorai salaiyé de thaimor mazé Bormar militariye helikoptar loi plane loiyóre becabeci bumbari goijjé. Chin state or Palawar mazé asé de bec issá Bormar militarir gáñthire Mog bagiye lorai salaiyóre kobza goríyore baade ehón biyuhar gáñthi adde Temmare lorai salaiyóre kobza goríbolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé duní dhair torfóttun becabeci lorai soler. Héndilla Fattor Killar elakar mazé Yangon adde Aikkafor garir rastat 100 foijjonto militariye murar dhak ekkanor mazé gáñthi mari tákil de hín Januarir 8 tarík goto hailla gáñthi sariyóre dáigiyói en hoiyóre eleka híyanottún murubbi uggúaye boyan goijjé. Gáñthi híyanor mazé 100 foijjonto militari asé dé, militari ókkol hín zoldi tú zoldi serender óile óibolla, ar zodi serender noóile gáñthi híyanor militari beggúlunore larái salaiyóre mari felaibóu en hoiyóre Mog bagir torfóttun húciyari diyóre baade militari ókkol hín beggúlun Fattór Killar 540 nombor therang asé dé híyanor mazé zaiyóre dolói táikkoi en hoiyóre eleka híyanottún murubbi uggúaye héndilla boyan goijjé. Bormar militari 100 foijjonto accíl dé gáñthi híyanor 5 mail foijjonto dure Mog bagiye Bormar militari ókkolor gáñthi ókkolore teng goijjé. Gáñthi híyanore yó larái salaiyóre teng goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé militari ókkol hín dáigiyói dé en hoiyóre faijja murubbi uggúaye héndilla boyan gorér. Héndilla Fattór Killar elekar mazé Uthim buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Januarir 8 taríkor mazé Mog bagi ar dé militari dormiyanot honó larái nosolédde thaimor mazé Bormar militari pelen loiyóre helikoptar loiyóre bumbari goijjé. Héndilla pelen loi helikoptar loi bumbari gorónor zoriya pablikor górbari ókkol beca beci nuksan óiye. Héndilla Ceng estetor uttor saide Tinni Kuekkaing town inor gáñthi ókkolore Januarir 7 tarík házinna larái salaiyóre kobza goijjé en hoiyóre Mog bagi, Kuken bagi, TNLA, tinnúa bagir dái miliyóre larái saladde hín tin zimmadar uggúaye boyan goijjé. Tinni buli hoiyóre town asé dé híyanor Sakaka 16, Naudasi Thana 6 buli hoiyóre militarir hedkuatar asé dé híyanore Januarir 7 tarík binna larái salaiyóre kobza goijjé. Héndilla Kuekkaing buli hoiyóre eleka asé dé híyanor bihar gáñthire raitor 11 foijjonto baijjé dé thaimor mazé larái salaiyóre kobza goijjé en hoiyóre boyan goijjé. Kintu Bormar militari eleka hínor mazé lattat pelen loi helikoptar loiyóre bumbari gorát asé. Januarir 4 taríkor mazé yó Laukai buli hoiyóre town asé dé híyanot Deta Kuekkaiyesi Thana 6 dé Bormar militari dhoóñr hedkuataror gáñthittún bumu só só zon buji héndilla bumu só 250-or uore beggúlune militari 2300 foijjonto serender óiye. 1027 nombor laráir nam diyóre Mog bagi, Kuken bagi, TNLA miliyóre Ceng estetor uttor saide larái saladde thaimor mazé Cin Cue Ho, Laukai, Hupen, Penlung, Mungu, Tugau, Pensai, Kunjen, Sinni, Kuekkaing, Nensen, Mentun, Nenken, Maingo, Mailung, héndilla 14 wan foijjonto town revelation gorédde hítara larái salaiyóre kobza goijjé en hoiyóre boyan goijjé. Disemboror 15 taríkor mazé revelation gorédde hítara ar dé Bormar militarir dormiyanor mazé Kokerekor mazé larái soillé dé thaimor mazé Konwe Tedda buli hoiyóre ful asé dé híba báñgi giyói. Héndilla ful íba báñgi zonor zoriya ehón Thailandor bordarottú malsamana ainto dé gari ókkol aza gorí nofarér. Héndilla gari gura aza gorí nofaronor zoriya ehón tin gunna, sair gunna foijjonto malor dam bari giyói. KNU, DKBA, BGF hítarar kobza asé dé hínor elekattún gari ókkol aiyér dé thaimor mazé hítara beca beci thiañ foicá tulonor zoriya gari gura hínti aite yó beca beci muckil ói giyói en hoiyóre eleka híyanor murubbi uggúaye héndilla boyan gorér. Ehón Bormar mazé revelation gorédde hítara ar dé Bormar militarir dormiyanot larái solédde thaimor mazé malsamanar dam dinottú dine beca beci bari zargói dé héçe Miyawadittú malsamana aito dé héndilla ful híbare yó báñgi donor zoriya, malsamana ai nofaronor zoriya malsamanar dam aró beci bari zargói. Ehón ASEAN-or ukótar zimma loiyé dé Laose Bormar mamlare faisala goríbolla bóliyoré ASEAN-or especial nomainda hísafe Elun Kiyu Kitik Haun hodé híbare zimma diyé en hoiyóre Laos News-or mazé leikké. Hoito 2 bosóijja ehón ASEAN-or especial nomainda hísafe zimmadar diyé dé híbaye ASEAN UN endilla sára duniyar loi miliyóre ham goríbar babote, ar ASEAN e sára duniyar loiyóre bála taallukat goríbar babote, Small Countries, Big Diplomacy, Laos in the UN, ASEAN, MRC héndilla kitab ókkol leikké dé hasti híbare zimma diyé en hoiyóre Laos News or mazé leikké. Híbaye Laos or torfóttu UN or mazé yó nomainda hísabe zimmadari adai goijjé. Laos or mazé yó dui lombor foreign minister hísabe zimmadari adai goijjé. ASEAN e Bormar mamlare faisala goríbolla fañssán corot elan goijjé dé inore amolor uore aníbolla buliyóre ASEAN or torfóttun ASEAN or headquarter zimma lodé dec ókkole egeza Bormar decolla buliyóre nomainda ókkol zimmadar dé. Kintu Bormar militarir hókumote inore nomani kobul nogoríyóre tóbde mamlare faisala goríbo hítarare Bormat golibolla buli uddúa ejazot nodé. Gazar pablik ókkolore bason solon, ar Gazar pablik ókkol zin niki górbari sára óigiyoi hítarare Gazar mazé wapes zaga don becabeci zorurot in Israilottún hámaha gorí diya foribó en hoiyóre Amerikar foreign minister Antony Blinken e Januarir 7 tarikor mazé elan goijjé. Ehón Palestinor Gazar elekattún Palestinor musolman ókkolore bola zuriyóre honódin nelai di nofaribó, hítarar elekar mazé hítarare hámaha zaga diya foribó en hoiyóre Amerikar foreign minister Antony Blinken. Kataror Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdullah Rahman Al Thani loiyóre dol óiyore mocuwara gorí baade midiyar press conference goijjé dé thaimor mazé goto roibare héndilla boyan goijjé. Híbaye Jordanor baca Abdullah adde Kataror amir Sheikh Tamim bin Hamid Al Thani hodé híbar loiyóre yó dola óiye. Hítarar loi dola óiye dé thaimor mazé ehón Gazar mazé duk fadde pablik ókkolore modot gorí faribólla ar Gazar mazé laraire homaibar babote yó mocuwara goijjé en hoiyóre elan goijjé. Ehón Gazar mazé Israile larai saladde héndilla lattar mazé larai salaile hálot becabeci hóraf óibo en hoiyóre Jordanor baca Abdullaye Amerikar foreign minister Antony Blinken loi dol óiye dé thaimor mazé héndilla huciyari diyé. Joldittú joldi ehón larai tiya garaibólla, duk fadde pablik ókkolore modot gorí faribólla buliyóre Israilore pressure dibolla buliyóre Jordanor baca Abdullaye Amerikar foreign minister Antony Blinken loi dol óiye dé thaimor mazé héndilla aros goijjé. Amerikar foreign minister Antony Blinken e Israil adde Gazar larai atarafor dec ókkolor mazé farai zaibo dé inore bafiyóre Dubai, Saudi Arob, Israil, West Bank, Misir, Girik, inor mazé sofor goijjé. An ibar mazé ehón Israile Gazar uttor saidor elakar mazé Hamasore beggún hótom goijjá óiye gái en hoiyóre boyan goijjé. Ehón Gazar uttor saide Hamasore target lagaiyóre lorai saladde thaimor mazé 8000 foijjonto Hamasor mujahid ókkol cóhid gorí faijjé en hoiyóre Israilor militari zimmadar uggúaye boyan goijjé. Thaim ibar mazé Gazar doin saidor elakar mazé yó Januarir 7 tarik goto roibare Israile becabeci pelen loi helikoptar loi bombari goijjé dé héndilla meçir lorair mazé yó dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre attack goijjé. Héndilla attack goijjé dé thaimor mazé Palestinor musolman ókkol nuksan óiye, kintu hozon moijjé, hozon cóhid óiye, yián sóiyi goríyóre hóbor fa no za. Ehón Amerikar foreign minister Antony Blinken Arob dec ókkolor mazé sófor goríyóre loraire homaibólla, Palestinor musolman ókkol duk fadde inore modot goríbolla, inor babote mocuwara gorédde thaimor mazé Israile lattar mazé Palestinor elakar mazé pelen loi helikoptar loiyóre bombari gorí Palestinor musolman ókkolore nuksan gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.